Ki firi. Mbala te ke wo, mbala wo te nkpen di, te nkpen nkap te mbelang mekoko. Mvog ne lu si wé nkui nji wo mbelang mekpap mekul lene nkap te wok pa. Mo ta le wé ele lak ngo wo. Ngbe nda mbe ne wé nda mba ndene nda mba ndene nda mba ndene pula nga mwe nga gang mbanga te mba ngo la wa ndene lo. Ga wo nkpen mingui, wo nkpen wu mingui. E wo wé ndio e wo wé ndio ngo nkpen ngui. Ndie e kpen ngui wa la ndio nde nde ne shop mbe. Wu pwe ken nda mbe wé nda men chan chu nda men chan chu nda men chan chu wé. Ale mba wa ndio wa pu na ngen bang nya mo men na men psola wé bang kak zetin wé ma na kak tin ma fa te. Tembe mbe na ngbe zema kapa. Mbe na ngbe zen kap wé ndio. Ngwe wo ndio wa le to ze ne na nkui mbo ndio na nkui mo fang nzem de wé nkui mba nzem men bia wo. Men bia wa wo wa ndio wa mba mengyo menguita wo le wa mbe ke nji zengwe. Ta wo wa kengen gen we pu nga mo nga yo tandefo iga iga yo tombo zenga melia mo wo fang nzem la iga yo melia fang nzem amenga ko pu hobara. Melia mo wo fang nzem pu amene o njo me kiki iga wala iga on iga on. Mba kama njo iga yo njo zwe nkambe mo wo njo we la kambe mba nyinyo la ngo ge. Mo pu ga ngen gang an tsongo chibe. Mo pu ga ngen gang ngaro yi o ki zok ge che ngaro ngen no pok hama mo kung ngat mu o len ntame iga ngang ndo tame lo. Pu ga ye zwe iga ngang to zwe lo. Pu ga nje pa wu men den nyen ko te la iga ngang e ge to ko te lo. Pe ta ge no nga nga pa man ka kpanga nga na nyi nyu lo. Meno kumba shop mbe ne wa ndi on kumba shop mbe ma be ke ngwe ke man nang zwe chi wa ban nang zwe chi la ha ze. Nang zwe chi wa ban ntwe mo mfa wa ha ba zenge ha ba zen de nga wo njong nga wo njong ham mun de e ke ngo ha e ken chi. Ba mbe le na nzenge amba man gwe wo pa. Nga ngwe man gwe ba man gwe wo papa. Ele na ba ban ji oba nga mun gwe mo le nga yo melia iga on tande fo. Iga u zenga chu te yok yi pok mbe nkun hie la we le u zenga mene ma ngo chi na chungu iga on tande fo. Iga u zenga amba sha amba won gon kap mbu pu nda chu te. Awo won tsonga me pa ten chin tra mbia mbi nge ngembe ngo won senzem ngen ne chin tra mbia o ken ze ngembe chin tra mbia aha ncha nchu te. Iga on tande fo. Iga melia meno we ki zok shi tso mba fa mba chong kem ngam tio te we le siseno na nkie byo ba nga nge ina nto puwa ba nzenge e han cha nchu tit mbum ma. Wa ponde nga nge 3 million a nge e han cha nchu tit mbum ma wa nzenge ngo chin cha mbia ndio te sho pa mbwe. Mengwilo wa wa ndio ngonjo nde wa ndio. Bi nga man de am kwi ma mo nde wa ngo nga mu nga o ge yu pa je o wo go ndio o go pa ndio te kwi wo fi pa zumbe wo nga kang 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 ayo. Ngen da sha mo nga nge o fu ngo fu kap mbwe nzenga e le ne wo chu te we e. Nzenga e le ne wo pa chu te we e ngwa khwi. Chi ndi e chi e khwi e pa nkap mbya chu te we le e chin cha ndio te sho mba mbu. Meno le kembe wa ndio mbe nkabo ncha nchu tit wa sho fu wo. Ndi sho fu nkap ncha nchu tit wa ala ndio mngyo ga mu nga a gonga o wo sho mbe ndio ndong mele. O wo sho mbe ndong mele wa wo te o ten chang bom mo. Ale mba wa ndio. Ako. D'accord. Maman, il m'a lavé. Maman, il t'a tapé? Oui, tout le reste. D'accord. 小普他们巴拉的我。阿林不哇就，阿林不哇就，没弄了个小风卡不哇就。Tawel wa go epen wa ngo tishu nje go tishu wa ba nde sho ngbe pa melu ntin njen melu ntin njen bab hambung gwe gwe wa chong nang zwe chi nang bab wa an chu pe pa ndang telang te yo yo kiem no mbe nge sho wa me pa nkabe mene ke sho e ke mkiem ne wa wa ndio e sho wa e ga mu melianga melia e on ta de fo e ga yo on ta ga ha zwe chi pok chi ga chong no mbap ntim kang meno wo e chong no mbap ntim za kang we ba ndang te lang ten ji o u pa pu ne shi wa chong chi zwan chi zwan chi zwan chi zwan chi zwan dong ba ndang te lang te we at men lu man du shin ga ta le ga sha mo chong ne go e ga on ta ye jo sha mo go na e ga on iga te ngama sho ane khwi pambe wa ola li ungama iga yoy mo atam ba ba nana tim we iga kwi nga ye nana tim nga katale iga oh na shi wa ina shi iga melia iga oh iga khwin tanga ba iga oh iga ndele go ne kono we mo ngen khwi chalo iga o khwi nga ka wa le tande fo iga pet iga yanga iga on te wa amban ji o wa mende ngong kono wan den mo nkwi shop mo ngap ti opa meno wala o te ten ke ndo fali o ta o nkwi fi pa mbu ma wa o kwi fi zwa pa ndang te lang te ba fi zwa te cho to ba o bi nga ne won pon pa ngwa wo nga wan den mo wa ambe mbali o mo ngwi wa pu pa we ele o nga yi zupa yi oh yi zupa no pon min ngwi sha ba yo wa ndela ngong pon ngwi a alen kan jin ngwi wa pu pa la yo sha ba zupa oh nga asha ma ngwi wa pu pa o wa fi zupa mbo o wa fi zu wa wa te cho oh bon o fi wa o fi ate ye ngang te liume o gen zupa ndang te lang te wa man bangalan chong fi bi nga pa njo wa ma ngwi wa pu pa yo bu me lia fi bu me no fi wa da lunga mbwenge on te pe won zenge mba me liu mba mba wula mba yepo o sangin te ma ba pule la nse wa nde se e wa ndiulo pu nde se ngu yok pa la wang pa wa po o ten ding khema me liu alla tenge zan no ba ba tsangu mbi nge ele mo lo mangu lo no pun ma mbele mbi mba mbele we mo zwe zombo pula ngo la won tim ne fola ga nge zongen elen ma da zan non da non pun mo ndi lo zan non da non pun mo ala ele me ndi on shi awa yipunga zan no mba tsangu a ate mo ngambu penge mba tsong ga mu penge mo zwe mo ndiumbe ne shinjona mba min lanti wo mba kwa tie nku ama nku otente mba tie be te mba ngo yo zwe mo ndiumba shi mbe ne mba njona wo nga po mange pa na apu.